Jom sama-sama kami, caranya mudah. Hanya klik join button. Terima kasih. Nabi Muhammad SAW diberikan oleh Allah mukjizat Al-Quran, dan mukjizat itu terbagi menjadi dua bagian. Ada mukjizat yang berterusan, ada mukjizat yang berakhir dengan berakhirnya para nabi. Baginda Rasulullah SAW mempunyai dua mukjizat ini. Mukjizat yang berterusan Al-Quranul Karim, dan mukjizat yang berakhir adalah seperti keluarnya air daripada jari jemari Nabi. Makanya berakhir dengan meninggalnya Nabi SAW. Tetapi yang kekal adalah dan berterusan mukjizat Al-Quran Al-Karim. Al-Quranul Karim adalah mukjizat yang untuk mencabar kepada sastrawan Arab ketika itu, yang mereka gah dengan sastra. Dahulu mereka mempunyai satu macam sayembara atau persaingan di dalam bersyair atau di dalam menggubah nazar, gubahan-gubahan bait-bait syair terindah daripada gubahan itu akan diletakkan di pintu Ka'bah. Sampai ada orang lain yang boleh mendatangkan yang lebih indah, diletakkan gantinya kalau ada yang lebih indah. Ketika mereka itu gah dengan syair, dan itu yang dianggap satu hebatnya seseorang dan benarnya apa yang dibawa oleh orang itu, maka Nabi SAW diberikan mukjizat oleh Allah Al-Quranul Karim, yang mencabar kepada seluruh para penyair yang pada akhirnya mereka tidak dapat menandingi ayat-ayat Al-Quranul Karim yang dibawa oleh Nabi SAW. Dan kalau syair itu, kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Hasan bin Thabit, ya Hasan, perangilah orang-orang kafir itu dengan syairmu. Sesungguhnya kamu akan diberi kekuatan dengan Ruhul Qudus, yakni dengan Jibril alaihissalam. Hasan bin Thabit memerangi kepada orang-orang kufar Quraisy dengan syair, bukan dengan senjata. Yang dengan syair-syair itu boleh mematahkan semangat mereka dan boleh merunsingkan hati dan perasaan mereka. Ini kehebatan syair. Tapi ketika Al-Quran diturunkan oleh Allah kepada Nabi SAW, jangankan orang-orang beriman, yang tidak beriman pun juga menikmati indahnya bacaan Al-Quranul Karim yang dibaca oleh Nabi SAW, sehingga di dalam riwayat baginda Rasulullah dalam awal dakwahnya di Mekah ketika berdakwah, bila mana membaca Al-Quran di rumahnya di waktu malam, orang-orang kafir Quraisy menunggu di belakang rumah Nabi mendengarkan bacaan Quran Nabi, tapi malam, supaya tak nampak orang. Sehingga ketika itu terjumpa beberapa pembesar-pembesar Quraisy yang mendengarkan bacaan Quran Nabi SAW daripada tempat yang berasingan, ketika kembali terserempak satu dengan yang lain. Masing-masing tahu datang daripada rumah Nabi dan sedang mendengarkan bacaan Al-Quran. Pada akhirnya mereka berpakat, kita tak boleh buat macam ni, kalau tidak nanti orang akan tahu, kita akan terdedah kita punya perbuatan. Dan berbicara tentang mukjizat adalah satu perkara yang luar biasa diberikan oleh Allah kepada Nabi untuk membuktikan kebenaran ajaran yang dibawa olehnya, dan juga mukjizat itu menjadi cabaran kepada orang lain yang tidak akan mungkin selain daripada Nabi boleh mendatangkan perkara yang luar biasa seperti Nabi. Ini mukjizat. Contohnya saya jelaskan seperti mukjizat Nabi Musa, mukjizat Nabi Muhammad SAW, termasuk mukjizat Nabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam, ketika menunjukkan kepada Bani Israel yang ketika itu yang menjadi kemegahan kepada mereka dan juga kehebatan seseorang itu dilihat daripada kepandaiannya atau dalam bidang ilmu sains perubatan. Dan Nabi Isa alaihissalam diberi mukjizat oleh Allah Subhanahu wa taala
yang melemahkan kepada para dokter di zamannya untuk mendatangkan sesuatu yang dibuat oleh Nabi Isa alaihissalam. Yakni tugas dokter itu yakni menyembuhkan, atau semakin dokter itu perawatannya berkesan, maka disitulah dinilai kehebatan dokter itu. Maka ketika mereka merasa tidak mampu untuk mengobati orang terkena penyakit sopak dan orang buta serta orang yang sudah meninggal dunia, Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan mukjizat kepada Nabi Isa untuk berhadapan dengan 3 perkara tadi. Yang penyakit sopak disembuhkan oleh Nabi Isa, yang buta disembuhkan oleh Nabi Isa, orang mati pun juga dihidupkan oleh Nabi Isa dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang dengan demikian Nabi Isa diberikan kekuatan mukjizat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala yang luar biasa, sehingga mengalahkan kepada para saintis di zamannya untuk tidak dapat mencabar mukjizat yang Allah berikan kepada Nabi Isa alaihi wa ala nabiyina Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Semua mukjizat para nabi itu berakhir dengan meninggalnya nabi tersebut, dan tidak ada yang berterusan kecuali mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yang saya jelaskan. Kalau mukjizat beliau terbagi menjadi 2 bahagian, yaitu mukjizat yang berakhir dengan berakhirnya Nabi, dan mukjizat yang berterusan, yaitu mukjizat Al-Quran Al-Karim. Dan kalau kita mengkaji dalam sejarah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, Al-Imam Syafi'i mengatakan tidak ada mukjizat yang Allah berikan kepada para nabi sebelum Rasulullah, melainkan Allah berikan mukjizat itu kepada Nabi Muhammad atau yang lebih hebat. Tidak ada mukjizat, kata Imam Syafi'i, yang diberikan oleh Allah kepada Nabi selain daripada Rasulullah, kecuali mukjizat Nabi-Nabi itu diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad SAW atau lebih hebat. Kita melihat bagaimana mukjizat Nabi Musa tadi. Mukjizat Nabi Musa. Apa mukjizat Nabi Musa? Tongkat boleh berubah menjadi ular. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah memberikan ranting kepada Qatadah, saya ingat, ketika dalam peperangan Badar, pedangnya patah, dia jumpa dengan Nabi, ya Rasulullah, pedang aku patah. Nabi ambil ranting, bagi kepada dia, qatil bihadza, perang kau dengan ini. Diambil ranting itu, fatahawwala sayfa, berubah menjadi pedang. Tadi tongkat berubah menjadi ular, Nabi ranting boleh berubah menjadi pedang. Nabi Musa boleh menampakkan kalau memasukkan tangannya ke dalam dan akan nampak cahaya pada tangannya. Dan itu mukjizat yang Allah berikan kepada Nabi Musa alaihissalam. Allah Subhanahu wa ta'ala bagi kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mukjizat yang ketika seorang sahabat Nabi datang kepada Rasulullah mengatakan, ya Rasulullah, dia beriman kepada Nabi lalu mengatakan, saya akan balik kampung. Nanti kalau saya balik kampung, saya akan ajak orang kampung untuk beriman kepada engkau. Bagi kepada aku sesuatu yang luar biasa untuk meyakinkan mereka kalau ajakan aku ini benar, yang dari engkau. Maka Nabi SAW memberikan kepadanya satu perkara yang luar biasa, adanya cahaya pada dahinya. Di sini kata sahabat itu mengatakan, ya Rasulullah, nanti orang sangka saya ini kena penyakit sopak. Pindahkan ke tempat yang lain. Dipindahkan cahaya itu oleh Nabi SAW. Bukan kalau boleh Nabi itu diberikan izin oleh Allah untuk sahabatnya ada cahaya pada dahinya dan dipindah, apalagi Nabinya sendiri. Katanya Usaid ibn Hudhair dengan Abbad ibn Bishrin satu hari dalam Sahih Bukhari. Satu hari duduk dengan baginda Rasulullah setelah sholat Isya sampai lewat malam. Masa nak balik rumah Madinah masa itu bukan seperti sekarang dengan terang lampu di mana-mana, gelap waktu itu. Nak pulang menuju ke rumah itu dalam keadaan gelap adalah tak dapat
memandu kepada dua sahabat untuk balik ke rumah. Maka baginda Rasulullah SAW setelah sahabat itu selesai daripada berjumpa dengan Rasulullah, dengan izin, dengan perbuatan Nabi SAW, Allah Subhanahu Wa Taala memberikan cahaya kepada sahabat itu pada tongkatnya, macam lampu suluh, menerangi jalan. Tak ada bateri energizer, masih tak ada. Ini satu keluar biasaan yang Allah berikan kepada dua sahabat setelah mereka berjumpa dengan Nabi SAW. Lampu pada tongkat mereka atau cahaya keluar daripada tongkat mereka sampai kepada satu destinasi yang mereka kena berpisah, satu ke kanan, satu ke kiri. Sementara lampu suluhnya atau tongkatnya hanya satu yang menyala. Maka itu cahaya pecah jadi dua. Yang satu ke kanan dengan dia punya cahaya, yang satu ke kiri dengan dia punya cahaya. Dan ini bahagian daripada mukjizat yang Allah berikan kepada Nabi SAW.